တော်ရသောပဏာမကုသကံစေရနာတိအစွမ်းအာနုဘောရောက်လူဖြစ်တဲ့ဘုရားမြတ်စွာသာသနာတော်ကြီးနဲ့ကြုံကြိုက်ခိုက်အခြေခံကုကျင်တရားသီလတွေပြည့်စုံပြီးတော့လူပြီးသားအောင်စိတ်နဲ့စိတ်ထားတွေတန်ရှင်းအောင်ပြုပြီးတော့လူလိုစိတ်ထားတတ်အောင်တကယ်အမှန်တရားတွေအစစ်စစ်သိမြင်ပြီးတော့လူထက်လူဖြစ်အောင်ကြိုးစားအထောက်နိုင်ကြပါစေယမောဓာမိတံဝရေထနမောတသဗ္ဗဂဝတောအရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓัสสะဆိုရဗုဒ္ဓံစရဏဂစ္ဆာမိစရဏကမနံပရိဘုံနံသို့ဗန္ဒတိပါဒံ
Idam me silang Magga phala jnanassa Paccayyo Hotu Appamadena Sambadita Kuna supere dema Lupida bo Lulo sithata bo Lu ti nyan shiပြီးတော့လူထက်လူဖြစ်ဖို့ဆိုတာပါလေဘုရားတို့ကပိဋကရှိရပါလေပိဋကအပေါ်မှာဖြစ်စီခြင်းနဲ့ဆန္ဒလေးတွေပါလေဖို့ထုတ်တဲ့သဘောပါပဲအခုတရားထုတ်ရတာဟာသီလထိန်းနိုင်လို့ရှိရင်ငါးပါးသီလအနည်းဆုံးထိန်းနိုင်လို့ရှိရင်လူလောကထဲမှာလူပိသားတွေခေါ်တာပဲမထိန်းနိုင်လူပိသားဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ပေါ့နေ့စဉ်အခုငါးပါးသီလမှာဟုတ်၈ပါးသီလတောင်ဖြစ်နေတယ်ဆိုတော့အမွန်းတင်သီလတွေလည်းပါသွားတော့ပို့ပြီးတော့လူပိသားတာပါလေလူလိုစိတ်ထားတတ်ဖို့ဆိုတာပါလေတဲ့တစ်ချက်သီလပြည့်စုံပြီးတော့သီလအာကိုတစ်ခုနဲ့လုံလောက်ပြီလို့ပြစ်ထားလို့ရှိရင်အထိတ်မရှိတဲ့ကလေးများပေါ့လေခွင့်တာတော့သူကတော့ခွင့်တာလို့ဆော့တာအငြင်းမနေဘူးစိတ်လည်းပဲအထိတ်မရှိဘဲနဲ့ပြစ်ထားလို့ရှိရင်ဆော့တာပဲသူကတော့ဟိုပြည့်လက်ဒီပြည့်လက်ဟိုသွားလက်ဒီသွားလိုက်ဆိုတာပေါ့လေလောဘဖြစ်စရာတွေတွေ့လို့ရှိရင်လောဘတွေဖြစ်လွန်ခဲ့တဲ့လောဘတွေလည်းဖြစ်လာလို့ရှိရင်စိတ်ဟာလောဘလေးနည်းနည်းဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ကောကမတန့်ရှင်းတော့ညစ်ပတ်တော့စိတ်ထားနှိမ့်ကြသွားတာပဲတခါတခါမကျင်တတ်စရာစိတ်ပြည့်စိတ်ဆိုးတာတွေပေါ့မုန်းတိတာတွေဒါတွေပြည့်ဒါလည်းပဲစိတ်ဓာတ်အောက်တန်းကြတာပဲမတိနားမလဲလားအဲ့ဒါတွေကလည်းအမြဲတမ်းစိတ်ဓာတ်အောက်တန်းကြနေတာမိုက်မဲတာပေါ့အဲ့ဒီအခြေအနေတွေကိုမြတ်စွာဘုရားကတွေ့တော့ဒီလိုအခြေအနေမျိုးနဲ့တတ္တဝါတွေဆက်သွားရင်ရှင်ဒုက္ခတွေနဲ့တွေ့မှကြီးပဲဆိုတာပေါ့လေတဏှာလို့လူလိုစိတ်ထားတတ်အောင်ဆိုပြီးတော့စိတ်ကိုတန်ရှင်းတဲ့နည်းလေးတွေပေါ့လေမြတ်စွာဘုရားပေးခဲ့ပါတယ်အဲဒီမြတ်စွာဘုရားပေးခဲ့တဲ့အတိုင်းဘုန်းကြီးတို့ကအခုကြုံလုံးဆုံလုံးခါလေးပေါ့လေအခုလိုပြိဿတစ်ဆင့်စိတ်ထိန်းတဲ့နည်းလေးတွေပေးရတာပါယူသေးသေးနတ်ထောင်ကြဖို့အရေးကြီးပါတယ် Now, when Sayadaw was blessing us, we need to have a knowledge. Not only that, by observing the precepts, we will really become a real human being. So, Sayadaw explains that by observing the 5 precepts, then you become a real human being. But now the yogis are also observing the 8 precepts, so it is better to become as a real human being. But by observing the sila, that is the conduct or morality, by observing so, it is not yet enough for a person to pursue in life. Because if we have not yet trained our mind will be like a child. For a child, if there is nobody is looking after, then that child will be running here and there with no control.
So in the same manner, our mind too, if there is no control, then whenever we have to meet with any object to arouse greed, then greed will come and it will grow. And if our mind is polluted with greed, then is that a clean mind or an impure mind? So we know that this is impure mind. Same manner, if our mind is polluted with hatred or anger, then these kind of mind are downgrading to oneself. It is not good for a person. So as by seeing all these degradation for the human beings, Lord Buddha, when he had enlightened, with his enormous compassion, Buddha expounded the Dhamma that suits to the human beings how to upgrade oneself. So from the Lord Buddha, from generation to generation of the teachers or the monks, now our current Sayadaw is explaining the same teaching that expounded by the Lord Buddha. So this is how to tame or control our mind. အဲ့ဒါလိုထိတ်လွတ်နေတဲ့စိတ်မှာအကန့်အသတ်မရှိလောဘဖြစ်ခြင်းနဲ့ကြုံလို့ရှိရင်လောဘတွေဖြစ်ဒေါသဖြစ်ခြင်းနဲ့ကြုံလို့ရှိရင်ဒေါသတွေဖြစ်နားမလည်မှုမိုက်မမှုဆိုတာကတော့လောဘဒေါသဖြစ်တိုင်းသူကပါနေပါတယ်ဒီတော့အဲ့ဒီသဘောတရားလေးတွေကောင်းသိပြီးတော့ပေါ့လေဒါတွေကိုကြိုတင်ကာကွယ်ရမှာပါကြိုတင်ကာကွယ်နည်းရနှစ်နည်းရှိပါတယ်သမထနည်းရတစ်နည်းကုလသတိပဋ္ဌာန်နည်းရတစ်နည်းတနည်းအားဖြင့်ဝိပဿနာနည်းရတစ်နည်းပေါ့သမထနည်းဆိုတာကတော့လူတူးတယောက်ပေါ်မှာပဲဖြစ်ဖြစ်အများပေါ်မှာပဲဖြစ်ဖြစ်ကောင်းစားစေခြင်းတဲ့သဘောနဲ့ကျမ်းမာချမ်းသာစေခြင်းတဲ့သဘောနဲ့တပည့်သားအကျိုးကိုလိုလားတဲ့စိတ်ကလေးတွေဖြစ်နေတာပေါ့လေအဲ့ဒါလေးစက္ကစက္ကဖြစ်အောင်လုပ်ပေးနေတာကျိုးစီးပွားလိုလားတဲ့စိတ်ကလေးတွေစိတ်ထဲတဲ့မဟုတ်ဘဲနဲ့ကိုယ်နဲ့နှုတ်ကလည်းပါအောင်ဆိုပြီးတော့တပည့်သားပုဂ္ဂိုလ်ကြီးကုညီခွင့်ကြုံလို့ရှိရင်ကိုယ်နဲ့ဖြစ်စေနှုတ်နဲ့ဖြစ်စေမေတ္တာပါတဲ့အပြုအမူလေးတွေပေါ့လေကုညီတာပေါ့အဲ့ဒါလို့ဆိုလို့ရှိရင်စိတ်ထဲမှာဖြစ်တဲ့မေတ္တာဟာအကောင်ထဲပေါ်လာတာပဲပြီးသားလာတာပဲစိတ်ထဲတယ်ဆိုတော့သူများသိကြမှာသိမှာ哦စိတ်ထဲပေါ်တဲ့အတိုင်းမြင်သာထင်သာအောင်ပေါ့လေကာကမြောက်ဝစီကာမြောက်ရိုးသားသားလေးတပည့်သားကူညီတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တပည့်သားကကိုယ်ပေါ်မှာအကြောင်းတစ်ခုကြောင့်အမျက်တွေသိုးနေတော့မှအဲ့ဒီအမျက်တွေပြေသွားနိုင်ပါတယ်အဲ့လိုအကျိုးချက်ချင်းရလာတာပဲအဲ့ဒါထင်ရှားလာတာပဲဒီတော့တပည့်သားပုဂ္ဂိုလ်တွေမေတ္တာထားဖို့ဆိုတာကတယောက်ပေါ်မှာဖြစ်အများပေါ်မှာပဲဖြစ်ဖြစ်မုန်းကွက်ကိုမကြည့်ပဲနဲ့ပေါ့လေချစ်ကွက်ကျင့်တတ်စရာလေးတွေပေါ့လေချစ်ကွက်လေးရွေးကြည့်ရပါတယ်မျက်နှိုးစရာလေးတွေရွေးကြည့်ရပါတယ်ကိုယ်မူရမျက်နှိုးစရာရှိသလားကိုယ်မူရမျက်နှိုးစရာမဟုတ်ဆိုလို့စိတ်နဲ့နှုတ်မူရအပြောဆိုလေးတွေမျက်နှိုးစရာရှိသလားဓမ္မမလို့ရှိရင်သူကကိုယ်မူရနဲ့နှုတ်မူရတော့ခက်ကြမ်းကြမယ်သို့တော့စိတ်နဲ့စိတ်ထားလေးဘယ်လိုလဲဆိုတာပေါ့လေတူတယောက်မှာတော့တခုကတော့မေတ္တာထားခြင်းစရာလေးတွေတော့ရှိမှာပဲမေတ္တာဖြစ်စရာအကြောင်းပေါ့လေအရင်ကအကြောင်းပေါ့အဲ့ဒါလေးကြည့်ရပါတယ်ကြည့်လို့ရှိရင်အဲ့ဒီအကြည့်ကပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့အကျိုးစီးပွားလိုလားတဲ့စိတ်တွေမေတ္တာတွေနိုးလာတော့တာပါပဲအဲ့ဒီနိုးလာတဲ့စိတ်ကလေးတွေစက်က
ဖြစ်အောင်ပေါ့လေတိုးပွားအောင်မေတ္တာစိတ်လေးတိုးပွားအောင်လုပ်နေတာပါဒါသမထခေါ်ပါတယ်လောကီသမထလို့ခေါ်ပါတယ်တော့အဲ့ဒါလေးလည်းပဲထည့်ပွားကြည့်ရအောင်လေကျိုးစီးပွားလူလာတတ်ပြီတဲ့ဒါမေတ္တာရဲ့သဘာဝလက္ခဏာအထက်ကိုစီးပွားလူလေးရဲ့ဆောင်ရွက်ပေးနေတဲ့တစ်ဖက်သားပုဂ္ဂိုလ်မှာကျိုးစီးပွားလူလာပြီးတော့အခွင့်ကြုံတိုင်းပေါ့လေကိုယ်နဲ့ဆက်တဲ့ရှိလေးကိုလှုပ်အားလေးပေါ့လေနှုတ်နဲ့ဆက်လို့ရှိရင်နှုတ်အားလေးပေးရတာပေါ့စီးပွားလူလေးရဲ့ဆောင်ရွက်ပေးနေတဲ့အဲ့ဒါလိုပြုလုပ်ပါများပြီဆိုလို့ရှိရင်တစ်ဖက်သားပုဂ္ဂိုလ်ကရန်သူဖြစ်ပေမဲ့လို့အညိုးတွေပြေလို့သူကလည်းပဲတစ်ဖက်သားပုဂ္ဂိုလ်မှာအညိုးတွေထားလို့ရှိရင်အညိုးတွေပြေလို့သိကောင်းတာပဲရညိုကေးဝဲငြိမ့်အေးထင်ပေတဲ့အဲ့ဒါလိုစိမနဲ့မေတ္တာအခြေခံတယ်ဆိုလို့ရှိရင်နှစ်ဖက်လုံးအညိုးတွေဟာညိုးသူရံဘက်တရားဟောအဲ့ဒါကြီးငြိမ့်တော့တာပဲချစ်ခင်ဝယ်ကောင်းမြင်ကြောင်းရှိပေတဲ့တစ်ဖက်သားပုဂ္ဂိုလ်မှာမုန်းကွက်ကြီးတော့ဖြစ်နိုင်ဘူးမတတိစရာကြီးတော့ဖြစ်နိုင်ဘူးတတိစရာလေးတွေချစ်ကွက်ကလေးတွေရှိပါတယ်ဒေါသတွေပြင်းထန်ပြီးတော့မေတ္တာပြတ်မဲ့အခြေအနေရှိလို့ရှိရင်မေတ္တာဖြစ်စေအကွက်ကလေးတွေမြင်အောင်ကြည့်ပါတဲ့ချစ်ခင်ဝယ်ကောင်းမြင်ကြောင်းရှိပေတဲ့ချစ်စရာလေးအဲ့ဒါလေးမြင်အောင်ကြည့်ပါတဲ့အဲ့ဒီမြင်အောင်ကြည့်နိုင်လို့ရှိရင်မေတ္တာအစပေါ်လာတာပဲတပည့်သားပုဂ္ဂိုလ်ပေါ်မှာအကျိုးစီးပွားလိုလားတဲ့စိတ်ကလေးတွေစပေါ်လာတာပဲဒီမှာချစ်ခင်ဝယ်ကောင်းမြင်ကြောင်းရှိပေချစ်ကြည်အားပေးတို့တွေချစ်ကြည်ထားရတို့တွေချစ်ကြည်ပွားရတို့တွေဒီဘာလောကကြီးအဲ့ဒီလိုများနေနိုင်သိကောင်းတာပေါ့ဒါမြတ်စွာဘုရားဟောထားပါတယ်အဲ့ဒါလေးဘုန်းကြီးတို့ပြည့်တတ်ဆိုကြည့်ကြစို့အကျိုးစီးပွားလိုလားတတ်ပေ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 စီးပွားလိုလျက်ဆောင်ရွက်ပေးနေစီးပွားလိုလျက်ဆောင်ရွက်ပေးနေစိတ်ထဲကသူတို့ရဲ့အကျိုးစီးပွားလိုလားပြီးတော့ကာယကံမဲ့စီကံမြောက်ပေါ်လေအခုကတော့လှုပ်အားပေးခေါ်တာပေါ့စီဝါလိုလေးဆောင်ရွက်ပေးနေစီဝါလိုလေးဆောင်ရွက်ပေးနေရညိုကင်းဝေးငြိမ့်အေးထင်ပေရညိုကင်းဝေးငြိမ့်အေးထင်ပေဒီလိုမေတ္တာထားတာဟာအချင်းချင်းပေါ့လေအကျိုးတွေပြေစီပါလားဆိုတာပေါ့လေမေတ္တာပွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့ဉာဏ်ထဲမှာတခါတည်းပေါ်လာတာပဲရညိုကင်းဝေးငြိမ့်အေးထင်ပေချစ်ခင်ဝယ်ကောင်းမြင်ကြောင်းရှိပေချစ်ကြည်အားပေးတို့တွေချစ်ကြည်ထားရတို့တွေချစ်ကြည်ပွားရတို့တွေဒါကသမထနီးခေါ်ပါတာမြဲတမ်းဒီစိတ်ကလေးဖြစ်အောင်မလို့တွန်းအားပေးနေတာပေါ့ပြီးတာမျိုးမရှိရဘူးအဲ့ဒီစိတ်ကလေးဖြစ်ဖို့ရတော့မြဲတမ်းသတိရှိနေရမယ်သတိပေါ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်မေတ္တာထားစရာအာယုံမှာစိတ်ကလေးကစိုက်ကြနေတာပဲအဲ့ဒါမှလည်းပဲကိလေသာလက်မခံပယ်လန်းတဲ့ဝိရိယစိတ်ထဲမှာမုန်းစိတ်တွေဝင်ရအောင်ကာဝယ်ပေးတဲ့သတိမုန်းစိတ်မရှိရအောင်လို့ခုနချစ်ကမွေရကောင်းတဲ့အကွက်ကလေးကိုကြည့်ပြီးတော့စိတ်ကလေးဆိုင်ပြီးတော့ကြာနေတော့ငြိမ့်နေတာတဲ့တမာရီအဲ့ဒါကိုအဲ့ဒီစိတ်ကလေးတွေဖြစ်နေလို့ရှိရင်ခုနမုန်းတဲ့သဘောအကျိုးသဘောတွေဟာငြိမ့်တယ်ညီတက်နေတာပဲ
အဲ့လိုညီသက်နေရညီသက်စေတတ်လို့ညီသက်အောင်ဆောင်ရွက်တတ်လို့ပါဠိလိုသူကိုသမထလို့ခေါ်ပါတယ်သမထတဲ့အဲ့ဒါကလောကီသမထခေါ်ပါတယ်ဘုရားဘုရားတို့ကတရားထုတ်တဲ့အခါမှာဖြစ်တဲ့သမထကတော့လောကီတော့လောကီပဲဒါပေမဲ့လို့တကယ်သဘာဝတရားတွေပေါ်မှာစိတ်ဆုစီးတဲ့သဘောပါပဲဟိုကတတ္တဝပညာပေါ်မှာတတ္တဝပေါ်မှာဆိုတကယ်အရှိမဟုတ်ဘူးသူကတော့အခုကကိုယ်တွေကတကယ်အရှိစိတ်ဆုစီးပြတာပါအဲဒီကိုယ်ထဲမှာတကယ်ဖြစ်နေတဲ့အရှိပေါ်မှာစိတ်ဆုစီးတယ်ပြီးဒီနေ့ဆက်ပြီးတော့ပြောမှာပါIf our mind is not cultured or not tamed, there is no limits for our mind to wander. So whenever there is a condition arise to develop greed, our mind is covered up with greed. Whenever the condition favors to develop anger, then our mind is covered up with anger or hatred. And not only that, our mind will be always deluded in one way or the other because of lacking of the knowledge or because of foolishness. So, not to let our mind succumb to these pollutants or the defilements from us, first of all, we need to prevent. So, to prevent our mind from the mental pollutants there are two ways of training. The first is called samatha or tranquility meditation, and the second is vipassana or satipatthana dhamma practice. So when in the samatha, that is the tranquility meditation, supposing you are developing metta, that is loving kindness in your mind. So if you do have loving kindness in your mind, you always rendered for the goodnesses of the others. So that way of mental development is one after another, like a chain. If it is happening, then your mind is suffused with metta, that is loving kindness. So because based on the loving kindness in your mind base, whatever you does or you did and whatever you speak, then it is connected with metta or loving kindness. So whenever that person acts from bodily behavior or from speech, then that person will be behaving with loving kindness or metta. So without it, then whatever there is a condition to arise anger, we will surely develop anger. But basically, if we do have metta or loving kindness, then even though we have to encounter with certain condition that will arouse you to develop anger, then it won't happen again. So that is very obvious to those who are practicing metta. And by having metta that is because you do have a loving kindness, whenever you look to the others, you will be seeing only the good points for the others, from the others, as well you will be seeing the cherishable point of the others. So from body and speech, then there is no harsh behavior. And also the mind is because it is covered with metta, then with that base of metta or loving kindness, whatever that person is looked towards to the outside, then that person is looking with metta or loving kindness. So in that way, that person who developed metta at first you have awakened your mind to suffuse with loving kindness or metta. And that is still in the lokiya or mundane field. And this way of development practice is called samatha or
tranquility meditation. Because you do have tranquil in your mind, you are always, in your mind, you are always rendering for the benefits of the others, not only from your mind, but from your body and speech too. You always behave with a good mind or with loving kindness, even though there may be some who are not likable to you. Because of your behavior with loving kindness, then that grudgy feeling will be also eased off, so that there will be peace and it will become a cherishable mind. So in that way, there is no grudgy feeling to both the parties. Because that person is always looking to the others with loving kindness, even there is a disgusting condition arise, then because that person is looking with metta and also seeing, not only seeing from the mind, but from the speech and deeds, then that will make that person to make a harmony, and there is a loving kindness towards others. So Sierra says that nowadays in this world it is very needed. If all the human beings in this world are having this loving kindness, how wonderful this world will be. And because of this loving kindness, in that one's mind, always rendering for the benefits of the others, and also because of that loving kindness, even though there are some condition to have anger, then it won't arouse anymore, because you have suffused your mind with metta. Because of metta or loving kindness is influencing in your mind, then you become a lovable person. Then not only that, it makes a harmony towards the others as well. So to have this kind of metta, also to develop this metta one moment after another, is we needed to have sati, that is mindfulness is also inclusive. So if we do have, then that is the time we will be dispelling kilesa, because only with metta, which is always suffused in our mind with viriya or effort, then there is no hatred, no anger, no revenge feelings, etc. So all those were abandoned. So in that way, you will have samadhi from by culturing your mind with metta. So if you have samadhi, then your mind is tranquil, quiet with metta, and there is no more of hatred or anger. Because your mind is tranquil and quiet with metta, this is inclusive in the training of samatha or tranquility meditation. This is only inclusive in lokiya or mundane. So this lokiya or mundane, this also aim to the piññati, to the conventional term of as an individual. But now, as we are practicing this Satipatthana Dhamma, by practicing so, we also need to develop calm and collected mind. So how we are going to develop, Sierra will explain now. ပြောလက်စံနဲ့သမထသမာဓိအကြောင်းလေးနည်းနည်းစိတ်ပြောပြစီအောင်။ဒီကတော့အစီအစဉ်မရှိပါဘူး။တာမန်လောက်ပဲပြောဖို့ပါပဲ။မေတ္တာကသူကပွားတဲ့နည်း2မျိုးရှိပါတယ်။ရိုးရိုးမုန်းတိတဲ့ဒေါသတွေကင်းအောင်လို့ပွားတာကုသိုလ်ဖြစ်အောင်ပွားတာက1မျိုးနဲ့မေတ္တာဇံဖြစ်အောင်ပွားတာက1မျိုးပေါ့လေ2မျိုးရှိပါတယ်အခုဗုဒ္ဓသာသနာဝင်တွေမေတ္တာပွားနေတာကတော့ကုသိုလ်ဖြစ်ပွားတဲ့နည်းပါပဲဇံရအောင်ပွားတဲ့နည်းမျိုးတော့မဟုတ်ပါဘူးဘယ်လိုဖြစ်စေမေတ္တာပွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်သဗ္ဗေသတ္တအဝိရာဟန္တုအပြပိဇာဟန္တုအနိကာဟန္တုသုခိအတ္တနံပရိဟရန္တုဆိုတာပေါ့
Tabizat Alun Tatavari. The Fueli are Savoli. Lucian and the Tatavari. Columbia. Oh, we does young cover. I would also a young king and look over. Young king in your picture was a Yansura Joseph Pella. Emanang a twin charge, no shit at the wall. Pissy at the wall, young Cora. Eddie younger. I could do young, Cora Kilita young at the mule. Poco young at the music. I go to Yansura, I go to Petapoco, I mean, Soundeka. Mundi the city, Penny that I go to young cover, at a Koringa Yaniba. Go my city, yam, and nigga so yam. Poco Yansura, go, Majimina Pipita body. A new town in the Poco body, at a Poco young cover. To a pianga. Weaver to a twin, Majina would daughter a penny, a twin sort of need a young man. It a need a young away a young sort of Chelsea a corner, need a young Chelsea a corner. The village of the daughter maintain a resolution. Look at the lady penny now. Daughter retain a me solution, agent and loga if you don't know. The daughter, they ye Ludain pa, a nika so, a twin your body. Daughter McKinley a pokoli ma, she never. Nene Pioda ne, a la Chandana, Dada Quachara, daughter or daughter Vetama. You know, our way out, a twin. A twin, a daughter, he came as a little take a yavada. Nobody, daughter, he more body. It had him again by fin and also to me at that family. Nobody Lamalono. Peter Robert of the long gave it a volley, a new family, a new family. Daughter longer to me, lay Mary. Lower longer, and lever to me, busy co Mary. Diani Puanidabo. Mr. Kama Tonja Mary, Kujung ever lay Mary. Two ships singing out there, she was a Lucia. More longer than Lucia. Go. Joe City looked at Dave. Matina looked at Dave, Pioda Dave, to live at the Mule and Macomb, Yama to her. I don't know about the more long gave it up. City that good a twin and nebo, Erari jump you with Gangava Matina, Navati Lamtina at a Yanni Pony. So Sarah says, although Sarah didn't have planned, but because Sarah is talking about Metta, then Sarah liked to give a little touch on Metta cultivation of our mind with loving kindness. There are two ways. First is just to accumulate samadhi, that is concentration. And second is till one attain Metta Jhana. Metta Jhana, based on loving kindness, one will reach to the absorption. So just by nowadays, just by contemplating or doing this Metta Bhavana, if it is just a normal kind, then we will be able to lessen dosa, that is the akusala. So, but not reaching to the point of attaining jhana. So how to develop
is this metta is, as Sayadaw have cited just now, awira hontu, abhiyabhisa hontu, etc. Then awira means is freed from dangers. Vira is enemy or dangers. So may all beings be freed from all the dangers. So these dangers are of two kinds. If they happen, then that will happen as an akusala. These are unwholesome or demeritorious. So in any individual, if one have this kind of hatred or anger in one's mind, then this will develop in one's mind is also a danger to oneself. And second kind is you will have a danger because of the exterior, just for example like an enemy or exterior point, because that person hates you. So, but more, the exterior one is quite far away, and always dwelling inside is the anger within oneself. This is always also dangerous. So this is because it is a near kind of enemy within ourselves, then we need to keep it at bay. So if one do not have dosa or anger, then we are capable to eradicate this dosa at bay for a while. But all of us, as we have not yet abandoned this dosa or anger completely, whether it may be a few or whether it may be a much, then we will have anger. This anger is our inner enemy. So awira means this inner enemy, we want to be freed from this or to keep at bay of this inner enemy. So as for us, whenever our mind is not tamed, then whenever we have the chance to develop greed, we are getting greed, we are having greed. If there is a condition favors to have anger, we will have anger. And because of greed and anger, there is no hesitation for one to be killed. Then that person is not hesitate to kill. So if there is a commitment of these 5 basic precepts, then that person is not a good person. For example, if you have a grudgy feeling to the other, you may lie to destroy the goodnesses of the others, or you may be lying or backbiting, or you may be stealing other people's property, because you may be lying because you don't want to hurt yourself and you want to have good impression by lying. You may be saying some kind of lies. And also not hesitate to make misconduct. So if we have not cultured our mind, whatever it is not suitable for us, we will be speaking and we will be doing. So because this is the inner enemy, it is quite dangerous. So that person is lacking from observing the 5 precepts. ဒီတော့ဝေရဟာကိလေသာမကင်းသေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုယ်နှုတ်စိတ်ဓာတ် 3 ပါးလုံးမထိရမှမသိဘဲနဲ့လွတ်ထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာမိမိမှာယန္တိပွားနေတာပဲလောဘတွေအကန့်အသတ်မရှိဖြစ်နေတာဒေါသတွေလည်းအကန့်အသတ်မရှိဘူးမောဟဆိုတော့အကန့်အသတ်မရှိဖြစ်နေတာပဲအဲ့ဒါလေးအားကောင်းလို့သူတို့အလိုလိုက်ရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ငါးပါးသီလမလုံတော့ဘူးအဲဒီငါးပါးသီလမထိန်နိုင်တာဟာရံမဲ့ကိုရံမဲ့ဖြစ်နေတာပေါ့ထိန်နိုင်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ကြောက်เสียပေးတယ်တဲ့ကြောက်เสียတယ်မလားတော့ဘူးပေါ့ကိုနှုတ်တန်ရှင်းနေပြီဆိုရင်ကိုဘဝကိုပြန်စဉ်းစားကြည့်တဲ့အခါမှာငါဟာတော်တော်ညံ့လက်လေချင်းဆိုတာမရှိတော့ဘူးကျွလွန်ထားလို့ချင်းကိုအေးစစ်စဉ်းစားကြည့်တဲ့အခါငါတော်ညံ့တာပဲငါသူညံ့ကစော်ကားမိတာပဲဆိုတာပေါ့လေကိုညံ့ကွက်ကလေးတွေပေါ့ကိုအားနဲ့ချက်ကလေးတွေ
အကြည့်ရောက်တယ်လေပြန်ပြီးတော့စဉ်းစားကြည့်လို့ရှိရင်ရောက်တယ်ဝိကျင်ရဲ့ပညာရှိသူတော်ကောင်းအကဲ့ရခံရတာလဲဒါလည်းကြောက်เสียပဲကြောက်ချင်းဖြစ်တာပဲဥပဒေကဖွင့်ပြနိုင်တဲ့ကျူးလွန်မှုတွေညီစေတပ်ဖြတ်တယ်သူများပစ္စည်းခိုးတာလေဆိုလို့ရှိရင်ဥပဒေနဲ့အရေးယူခံတည်ရပြည့်တဲ့ဒီလက်ခံမှာပဲထောင်ချခံရတာဒန္တပယခေါ်တဲ့တောင်မှာအတ္တနိဝါဒပယပရဏိဝါဒပယဒန္တပယဆိုတာပါစေရနာကရုပ်ထားတော့အဲ့ဒီစေရနာနဲ့တလုံးဒီလိုသွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အောက်တန်းဆောက်ဖို့ကလည်းရောက်သွားတာပဲဒုက္တိပယခေါ်ရတယ်ဒီပြည့်25ပါးသောဘေးတွေလည်းရှိပါသေးတယ်အခုပြောခဲ့တဲ့ကြောက်ဖွယ်ရာဘေးတွေကြောက်ချင်းနဲ့ကြောက်ချင်းတွေစိုက်လာတော့တာပဲဒါတော့လူတူတယောက်ပေါ်မှာပြအများပေါ်မှာပဲဖြစ်ဖြစ်မေတ္တာပို့တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဆိုလိုတာကတော့၅ပါးသီလထိန်းနိုင်ကြပါစေဒါဆိုလိုတာပဲ၅ပါးသီလပြစ်လောက်အောင်ပေါ့လေအတွင်းကအလွန်ဆိုးရတဲ့လောဘဒေါသမောဟတွေကင်းကြပါစေလို့ဒီလိုဆိုလိုတာပဲအဲ့ဒီရန်နဲ့ကင်းကြပါစေရန်ကင်းလို့ရှိရင်ကြောက်ချင်းပေးတွေကြောက်ချင်းတွေလည်းကင်းကြပါစေဆိုတာအလိုလိုဖြစ်သွားတာပဲသိကောင်းတဲ့မေတ္တာပို့ဒါမေတ္တာပို့ပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီလိုအနှစ်သာရရှိရှိနဲ့ပို့တတ်ဖို့သိအရေးကြီးတယ်As Sarah explained, Vira means these are the dangers. As long as a person is having kilesa or defilements in oneself, there is no limits when we have an enemy. For example, if you have an enemy, then you will develop anger, excessive anger. Whenever there's a condition to be arise as greed, you will develop limitless greed. And whenever there's a delusion, which is always within oneself, then we are failed to observe the 5 precepts. If we fail to observe the basic 5 precepts, we become, or you become your own enemy. So, to become a good person, we need to tame and purify from the speech and the deeds. So whenever we think back of our life, and at some point we know ourselves that we have not observed as mentioned just now, then you know that, oh, I am such a foolish person, I am such a stupid person, and what developed in you is fear, because you are self-blaming for your fault, and because you have fear, because of it, then you also have fear. And also, it is a kind, it will be blamed by the wise people. And not only that, if you have any commitment of the 5 precepts, then you will be taken action by the concerned authority or the government. And not only that, after your demise, you have to go to the suffering state. So that's why Sarah says, if we cannot observe these 5 precepts, then that is, we will have Atanuwadapaya. You are blaming yourself. Paranuwadapaya, you will be blamed either by the others, and you will be taken action by the concern or the government, and after your demise, you have to go to the suffering state. So if you have remembered or thought what you have done, you develop fear because you have done wrongfully. So that's why Sarah is stressing that the main point is we needed to observe the 5 precepts diligently. If we can observe the 5 precepts, then if we do have, as mentioned, loving kindness is there, then we will be free from dangers and there is no fear. So that's why Sarah expressed that this is important to observe the 5 precepts diligently. အဲ့လိုကျူးလွန်စော်ကားတဲ့ကျမ်းတမ်းဆုံးလောဘဒေါသမောဟတွေတွေ့ရနေအေးပြီဆိုလို့ရှိရင်ခုနကိုပြန်၆တာလည်းမရှိတော့ဘူးပေါ့
Atari Wada Biari Kim. Any Poko yet Kansas yet since our Jibo. Take Chandam Have. Take Chandler, good Chandam Have. 6 years would you gain out take Chandler Have. Good year would you gain it or a good Chandler Have. It a no got light Have. Navadilla Long Taylor Che, could you Julian so the lower of the body can lady? Go, Gina Lily. Touching Kimi Solution, go which in a pure away, Schweller away, Chandler away, go live Chandler away. Era a chicken jarret, a yin jarret. Mita body. Navadilla Lolo Mita Pilla resolution 600 Kuchanda Fiera. Era Lengi Julia Lape. So when a person is freed from the gross defilements like greed and anger, then if one is freed from these gross defilements, one is feeling very happy and at peace. So when the mind has nothing to suffer, then you will have peace of mind. When your body has nothing to suffer, your body is also at peace. So when there is no greed, no anger, then also there is no fear too. If there is no fear, you will have that bliss in both body and mind. This is the basic bliss, how one would obtain by observing the 5 precepts with additional nidda in one will conduce one to have fearless and at peace. And the Kuba Lurava, the Kusura, Mimi Yashi does a Kanaguji, Abu Piata Ao, the name was a Sacho delusion as I saw Ijambazi. They don't let that keep as is or a Datakuba Lurora. Bavelo to look to me, Hari, ha, Konosho, she. They don't let that keep as is or a body. The Aluluya or a Vedma, Edalemita the Kube, Mimi Kanagoji, Sayizane, Meta on Tara, Satiti Terra, Sahoni Sora, Taylor Nayuara, a Pui Meta on the Era, that a Kube Lurora, Suki Atanabri Harandura. Mita, Pokara, Poko, Mimiko, Mimi, Teton Teta, Nina Mazi, Suravoli, Era Mita Pura, Veduaro, Eraga, Konaho, Yang Kim, one Nevira, Sechanda Kuchanda, Pita, teacher to a Mita Kuba. So there is only one thing left. That is, as much as you have considered to your body and mind, then you also rendered for the other peoples to have a good health and may they be lived in a good condition. And you don't want the other to suffer because of lacking of food. So in that way, you have loving kindness for the others as well. So in that way, if you are having that attitude, then you will feel comfortable, and as much as you want to be at peace, you also rendered for the peace of the others. So as for us, for our body to live, then we have to eat the new food every day, and we have to take out all the old food and toxic things in ourselves. By doing so, we are making the loving kindness towards the other. So that's why Sukha Atana Pariharantu. You want, not only you are freeing from the dangers, from that basically you also do have metta or loving kindness. Tira tutu koko
နောက်ချက်တည်းကင်းပြီးတော့ဘဝတစ်လျှောက်လုံးပေါ်လေနေခြင်းရတာပဲနေခြင်းလို့ရှိရင်အတွင်းရန်နဲ့လောဘဒေါသမောဟသူတစ်ပါးကိုစော်ကားတဲ့လောဘဒေါသမောဟတွေညှိအောင်လုပ်အဲ့ဒါတွေညှိလို့ရှိရင်ခုနကြောက်ချင်းနေกินတာပဲအဲ့တိတ်ကြီးပဲဒီတော့အလုံးတ attva တွေရန်ငြိမ်းပေးကင်းကြပါစေဒါမေတ္တာတစ်ခုပေါ့စိတ်ဆင်းရဲကင်းကြပါစေကိုယ်ဆင်းရဲကင်းကြပါစေတက်တောင့်တက်တာကိုယ်ခန္ဓာကောင်းစွာဆောင်ရွက်နိုင်ကြပါစေအဆိုလို့တည်းမဟုတ်ဘဲနဲ့ပေါ့လေစိတ်ကတခါတည်းကိုပါသွားအောင်ဒါပဲကဲမေတ္တာပို့ကြည့်ကြစို့အလုံးတ attva တွေအလုံးတ attva တွေရန်ငြိမ်းပေးကင်းဘေးဆိုတော့နားမလည်ဘူးဖြစ်နေပါတယ်ရန်ငြိမ်းကြောက်ချင်းကင်းကြပါစေရန်ငြိမ်းကြောက်ချင်းကင်းကြပါစေအလုံးတ attva တွေအလုံးတ attva တွေရန်ငြိမ်းကြောက်ချင်းကင်းကြပါစေရန်ငြိမ်းကြောက်ချင်းကင်းကြပါစေစိတ်ဆင်းရဲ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 ကင်းကြပါစေတက်တောင့်တက်တာကိုယ်ခန္ဓာတက်တောင့်တက်တာကိုယ်ခန္ဓာကောင်းစွာဆောင်ရွက်နိုင်ကြပါစေကောင်းစွာဆောင်ရွက်နိုင်ကြပါစေတက်တောင့်တက်တာကိုယ်ခန္ဓာတက်တောင့်တက်တာကိုယ်ခန္ဓာကောင်းစွာဆောင်ရွက်နိုင်ကြပါစေကောင်းစွာဆောင်ရွက်နိုင်ကြပါစေအခုလိုတတိပဌာန်ဘာဝနာတရားအားထုတ်ပြီးတော့စိတ်ဆူဆီးမှုဝိပဿနာသမာဓိတွေကနေပြီးတော့အသိပညာတွေဖြစ်အောင်အားထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာပထမဆုံးဘုရားကုံတော်10မိနစ်အလောက်အောင်ပြုရပါတယ်မေတ္တာလည်းပဲ10မိနစ်လောက်ပွားရပါတယ်ဒါပဲပြီးတော့တည်ခြင်းအချိန်မီတည်နိုင်တယ်ဆိုတာပေါ့လေဒါလည်းပွားရပါတယ်ခန္ဓာကိုယ်ဟာဘာမှတာယာစရာမရှိဘူးဆိုတာပေါ့လေပေါင်းကြည့်လို့ရှိရင်တော့တာယာစရာဖြစ်ပြီမဲ့လို့ခွဲစိတ်ကြည့်လို့ရှိရင်သံမင်းတို့အမွေးတစ်ပုံသွားတစ်ပုံစသည်ပေါ့လေပုံနဲ့ပုံနဲ့ကြည့်လို့ရှိရင်ဘာမှတာယာစရာမရှိတော့ဘူးခန္ဓာကိုယ်စိတ်ပိုင်းနဲ့လည်းပုံပြီးတော့ကြည့်ရပါတယ်ဓမ္မဒါသတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားအထုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေရှိဦးစွာပွားရမယ်တရားပါပဲဓမ္မအဲ့ဒါလေးအခုအကြောင်းသိလို့ဒါလေးကိုထည့်ပြောရပါတယ်အကျေပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပွားပုံတွေပြောမယ်ဆိုအများကြီးရှိပါတယ်တပတ်လောက်ပြောမှဒါရမှာပါအဲ့တော့အမျက်လောက်ပဲတိတာယုံလေးပဲဒါလေးနဲ့ပဲပြီးပြရစေတတိပဋ္ဌာန်သမာဓိပေါ့လေဥပဒနာသမာဓိအကြောင်းပဲစိတ်ကြစို့As Sarah explained, we have to render it for the other people that may they be free from dangers, may they be free from the defilements of greed, anger, may they be at peace, and may they be free from fear. So this is the way you are rendering or making, you are sending or radiating your loving kindness towards the others. May they be free from dangers, may they be able to keep their physical body comfortable, and may their mind be at peace, and may they be able to live their life comfortably. So in that way, connected with our Satipatthana Dhamma practice, we can spend about a few minutes by radiating our loving kindness for the others. By practicing Vipassana with mindfulness, we will accumulate samadhi. With that concentration, we will be able to radiate our loving kindness towards the others. So Sarah explained in brief for the four guardian meditation. Before we start with our Satipatthana Dhamma practice, first of all, we have to reflect in our mind for a minute about the virtues of the Lord Buddha. And secondly, we have to radiate our loving kindness by contemplating metta
And then we have to recollect the nature of death. Death is sudden and life is uncertain, etc. And also, we have to contemplate on the 32 impurities of our body. So as for our body, because as a whole we think it is good and attractive, in reality it is not. If we can pile up to all the togethers, then it is a filthy and a disgusting thing to have. So in that way, this full guardian meditation, we contemplate for a few minutes before we start the Vipassana meditation. Vipassana Karika Samadhi Suragaro Pikai Shua Vare Pikai Shuma Seisu Sihu Yanamare Pikai Suraga Turvaya Tanama Pini de Arimobao, good Tanama Pinira. Turvatanama Piti Harako Matija, Goma Pini Yarotija. Pikai to the Galoma, Pisuraga, Mimima Piniraga, Mineka Maleva Yonani Pinide, Tanjara Kala Yonani Pinide. None should have come, none yare come, Yonani Pinide. Saja the Kugu, Sani de Ka, Ye Tony de Kamale, Adama Yonani Pinide. Go at the Dondia Lavito Voli, Marafi, Piota Latini Lucian Leve, Adama Yonani Pinide. Bahama Elutinzada, I will see when you say Guri, Pinny Lucian, Adama Yonani Pinida. It had a pick over it. Nija Nansa T. It I will pick over it. Gurema Adali Pinida. Kaisura the Gaga, Punu Boni. Kaisura, Pipita Lamho, Pipita Lamho, Loloze. Punu Boni, Pinida. Java Zogu, Puibereta, Yogi Narema, Yauli, Tapu Pinida. Educatama Bari Pinito. Nashi to Jara, Najita go machine. Educatam Najita, Lolo Nirabe. Dear Tanline, Nare Yogology, Jani Rabe. Eddie Tanline Yobe. A Tanline called a data Najita Pavido, Kandapoma Deka policy. Jani Lily. Narema Tanasin and Sozi Lily. Kansamu Chini Lily. Jati Jatu Jaka Samson and the Absini Rabe. Did a Jare Kaitama Nane Tanga Yotea, Jara Tira, Kansaraga Nandias or the Fiena. Jare Kaitama era de Fiena. Jare Kaitama Shini, Nayo Diario, Yone Nandiario TJ, Educatanchi. Jabi Matavi Chirumiao, Jabi Mashurumiao, Majaga and Joviro, the Seguna Shurumiao. Contemplation, Johnny don't take out of it. True to be one by sight, Havida. They should I say time, Havoli. Should I lose you one bag of pounded lady or donut dinner? Little lady, one bag of shadow of it. Libu Limotel, she pounded like the lobo. Puleluci, lady, your daughter. The lady there. A pony Kaitamale, don't a lady. Pincha got a camale, your yet a lady pinning away. Did a Pongai Peggy machine, don't they look at you the worry teaching, eh? Pondong Chibo, Pongai, Pony don't cheer. Pay don't cheer. Either cheer come Yoma. Outside Musia. For Yakely Pontella and a soda tea body, Eddie Boma. Sickly cut out, don't cheer. Prevent don't cheer.
တုံးဝါလေးရှိနေလို့ရှိရင်အပြင်းမဝင်တော့ဘူးဟောချက်ချင်းပဲအညီကြီးတွေကင်းသွားတယ်အပြင်းပါဝင်တဲ့ကိလေသာဖြစ်ခွင့်မရတော့ဘူးအဲ့ဒီဖြစ်ခွင့်မရတာကိုပဲပယ်လိုက်တာပဲခေါ်တာပဲဥပမာပြတယောက်ထိုင်လောက်တဲ့အထိုင်မှာပေါ့လေတူကဥထားလို့ရှိရင်နောက်ထပ်လာပြီးတော့ထိုင်လို့မရတော့အိန္ဒိယမှာဒီတော့ယောဂီကလည်းငင်းပေါ်လာတဲ့ယုတ်နာအာယုံမှာပေါ်လာတဲ့ရှုွက်မှာပေါ့လေကိလေသာဝင်ပြီးတော့ဖြစ်ခွင့်မရအောင်ထိုင်ခွင့်မရအောင်ဒီမှာဥထားရတယ်အားစိတ်ပါအဲ့ဒီစိတ်ကလေးရောက်တော့ပို့ပါပို့လို့ရှိရင်ကိလေသာလက်မခံပယ်လာလိုက်တာပဲကိလေသာဖြစ်ခွင့်မရတော့လောဘလည်းဖြစ်ခွင့်မရဒေါသလည်းဖြစ်ခွင့်မရတော့အဲဒီပုံမှာစိတ်ကလေးကတ်ပြီးတော့တည်သွားတယ်ဆွေးဆွေးမြဲတည်သွားတယ်အဲ့ဒီကစဉ်းစားကြည့်ပေါ့စိတ်ညဉ့်ညမ်းမှုမရအောင်ကာကွယ်ထားတယ်တားဆီးထားတယ်ဟောစိတ်ကလေးလုံခြုံနေတယ်ဘယ်လောက်ကောင်းတယ်တာရှင်းနေတာပေါ့တတိဖြစ်တဲ့ခိုက်တာမှာဒီတိုင်းပဲတတိဖြစ်မှာတော့စိတ်ဆူဆီးမှုတမာရီရလည်းအဲ့ဒီဖောင်းတဲ့ပုံမှာစိုက်ကြသွားတော့တာပဲအဲ့ဒီခိုက်တာမှာဆိုလို့ရှိရင်စိတ်ဟာပြတ်လွင့်တာလည်းမရှိတော့ဘူးကိုပြေးတီးပြေးဆိုတော့လည်းမရှိတော့ဘူးရှုကုတ်ကနေစိတ်ကလေးကွာဟနေတယ်လည်းမရှိတော့ဘူးတခါတည်းတစ်ထပ်တည်းပဲဒီဟာရှုတည်တဲ့စိတ်နဲ့ဟိုကပေါ်တဲ့ဖောင်းတဲ့အာယုန်နဲ့ဟာတစ်ထပ်တည်းကပ်နေတာစိုက်ကြနေတာအဲ့ဒီကကျတော့ပြန့်လွင့်တာမရှိပူပေါ်တာမရှိဘယ်လိုကောင်းတယ်လို့လားပြီးတော့ဒီမှာဇန်သဘောလေးရလည်းပါမယ်ဆိုလို့ရှိရင်စုစိုက်တဲ့ကိုကိုက်ရွေးစုဇံဥခေါ်သည်ဆိုတဲ့အတိုင်းပေါ့လေပေါ်လာတဲ့ဖောင်းမှုပိန်မှုအာယုံပေါ်မှာပေါ့လေချိန်သားကိုက်ပြီးတဲ့သဘောလေးတဲ့အောင်ချိန်ပေးတာပေါ့လေဇန်သဘောလေးရလည်းပါသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့စိတ်ဟာတခြားချော်တုံးတော့တာမရှိတော့ဘူးဒီပေါ်မှာပဲစုစိုက်ကြနေတာကိုလိုချင်တဲ့အာယုန်လေးကောင်းတာတွေမြင်ကြီးကြားကျင်တာချင်းနဲ့အကြံစီတွေလည်းမရှိတော့ဘူးသူများဖြစ်စီလို့ဖြစ်စီစိတ်ထားမျိုးတွေလည်းမရှိတော့ဘူးသူများညှင်းဆဲလိုတဲ့စိတ်ထားမျိုးတွေပေါ့လေလွဲချော်တဲ့အောက်တန်းစစိတ်ထားတွေပေါ့လေအကြံဆိုးတွေပေါ့လေရည်ရွယ်ချက်အဆိုးတွေမရှိတော့ဘူးဟောရည်ရွယ်ချက်တွေလည်းကောင်းလို့တတုတ်တစ်စက္ကန့်မှာတစ်ချိန်ကြဖောင်းတဲ့ခိုက်တာမှာပင်တဲ့ခိုက်တာမှာဖြစ်သွားလို့ရှိရင်စက္ကန့်ပေါင်းတရှင်းတဲ့စိတ်တွေကြီးများနေလို့ရှိရင်အဲ့ဒီစိတ်ကိုဘယ်လိုခေါ်မလဲတိုးတက်တဲ့စိတ်တဲ့တရှင်းတဲ့စိတ်တွေတစ်ခုကနှစ်ခုအများကြီးဖြစ်လာတာပွားလာတဲ့စိတ်တဲ့အဲ့ဒါကိုပါဠိလိုဘာဝနာခေါ်တာပဲဒါဖြစ်ခိုက်လိုက်ရှုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီဘာဝနာတွေတရှင်းတဲ့စိတ်ကလေးတွေပေါ့လေတိုးတက်ဖွံ့ဖြိုးနေတာပဲအဲ့ဒါအရင်ရအောင်လုပ်ရပါတယ်ဓမ္မအဲ့ဒါမနေ့ကစခဲ့တဲ့ဒါဒီနေ့အဲ့ဒါကိုလုပ်ငန်းစဉ်နဲ့တွဲပြီးတော့ပြောဖို့ရကြားထဲမှာမေတ္တာလည်းလိုအပ်တာပဲလို့စဉ်းစားမိတာနဲ့မလို့ဒီနေ့မေတ္တာအကြောင်းလေးတွေထည့်ဟောရပါတယ်မေတ္တာအာရုံပြုစရာမေတ္တာထားစရာမေတ္တာပို့စရာအာရုံမှာစိတ်ကလေးကပ်နေလို့ရှိရင်သမထလောကီသမထတွေဖြစ်နေသလိုတကယ်ရှိဖောင်းပိန်မှုအာယုံပေါ်မှာအခုလိုဤအတိုင်းစိတ်ကလေးတွေကပ်နေလို့ရှိရင်အဲ့ဒါဝိပဿနာသမာဓိခေါ်တာပဲခဏိကသမာဓိလို့လည်းခေါ်ပါတယ်ဖောင်းကိုက်ပိန်ကိုက်မှာအာယုံလေးတွေပေါ်တဲ့အခိုက်အတန့်မှာပေါ့လေစိတ်အားဆိုင်ချိန်သားကိုက်ပြီးတော့ဆွဲမဲ့ဆိုရှုအောင်မှာစိတ်ကလေးစိုက်ကြတယ်အဲ့ဒါခဏိကသမာဓိလို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒီခဏိကသမာဓိလေးတွေဟာတခုချင်းအနေနဲ့နည်းနည်းပါးပါးအနေနဲ့တွေ့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘာမှအားမရှိပြီမယ်လို့အမြင်လေးတွေတစ်ခုနဲ့တစ်ခုပူးကပ်သွားလို့ရှိရင်စွန့်ရင်ဆိုတာအလိုလိုဖြစ်လာသလိုပဲအဲ့ဒါလေးတွေကတစ်ခုနဲ့တစ်ခုပူးကပ်ပြီးတော့သွားလို့ရှိရင်အောက်ဝဲကောင်းလောက်အောင်ပေါ့လေစိတ်ဆွမ်းအနေဖြစ်လာတာပါတဲ့
You the see such an matter yogi poguri solution. Naiva to Maroma Tujala. Mayomati looked at Pogo Vado, Ponello, Atole, Tatum to Vado. Yakli Chamadile. Dini Chadavali, Taucha, Sanit, and Ingonizora. Jarema, Naya Shiva, a Josavi Atujava, Dinia, Poi, Dalone, to Biazito. So Sarah is explaining when we are looking or observing the Vipassana meditation, we needed to observe to the present occurrence. So to observe to the present occurrence is, it is within yourself, not to look to the others. So that's why when you are noting rising and falling, mind and matter, nama rupa, are taking place. When you are seeing, nama rupa are taking place. Mind and matter are taking place. When you are hearing, mind and matter are also taking place. When you are, the same thing goes to smell, touch, taste. Where if you are drinking or eating, then also mind and matter are also involved. When you are touched by a hard object or a soft object, then also mind and matter are also happening. Then from the mind base, if you are thinking and you know that mental object, then that is the time to mind and nature are also happening. So this Sayadaw stressed that we have to observe while it is happening. It shouldn't be overshoot to the object, or your noting mind mustn't be slackened behind the object of meditation. Only to the present occurrence, if you are observing, then you are knowing the true nature. For example, if you are hearing the sound, then whenever the sound comes to touch with your ear base, then you develop hearing consciousness. From that hearing consciousness, if you cannot control, then your mind will reach to the point of likes and dislikes. So, in the same manner, at this point, your ear base and the sound is the matter, and the hearing consciousness is your mind, and the feeling is also your mind. So to be able to pick up these are very fast. We need to observe to the present occurrence. So after you have heard the sound, then you cannot observe correctly. Before you have heard the sound, and if you imagine or speculate, this is also not vipassana. You are just imagination. So similarly, it goes to noting on the rising and falling of our abdomen. So when we are observing the rising of the abdomen, then the stiffness, tension of the rising phenomenon, you will be aware. When you are observing the falling phenomenon, then there's a relaxation and it crashes slowly inwards, and this will be also observed by your mind. So that's why whether you are noting the rising or the falling or whatever the object you are observing, only while the present is occurred, to that present object we needed to observe it instantly and immediately. So in that kind of awareness, we need to have mental effort. As well, we need to have right aim. If our mind is slackened or sloppy or lazy, then our mind will be interrupted with defilements. If we are ardent and if we can note to all these objects continuously, then even within one sit, then yogi will come to know that there is no interruptions of any kind of defilements in you, but your mind will be directing only to the object of meditation. There is no chance of defilements like greed or anger to seep or enter into your
mindfulness walk. So in that way, if you are noting one after another, then your mind becomes pure, and as it strengthens, then your mind is protected from the defilements, and also your mind is pure and secure. Because you have the presence of mental effort, as well as you have the presence of mindfulness, and because of these two components working out together with concentration, focusing on the object of meditation, then your mind is calm and collected, and wherever you direct your mind is directly fallen on the object of meditation. At that time, there is no dispersal of mind. Your mind will be not going anywhere else. It will be just quiet and collected on the object of meditation. So in that way, if you are noting, only the noting mind and the object will be, will be existing. So to be able to observe in that manner, then you have to observe with right aim, and with that right aim and calm and collected mind is there, then that is the time it also bears the characters of jhana. So there is, when your mind is cool, calm and collected and observing only on the object of meditation, there is no chance for your mental behavior to harass other people. There is no chance for your mind to think about any bad, evil things. So in that way, your mind is very pure and clean. So, and that is the main aim, to attain the clarity or purity of our mind. So if we can put our mind for one moment, for 1 second, in that way, if we can make it moment after moment, then we will be having many purities of our mind. So it is somewhat like you are threading to a rope. If you see the small strands of thread, it is not strong. But if you rope it one after another and entangle it, then it become a strong rope. So in the same manner, if we cultivate or civilize our mind progressively with that clean and purified mind, with that kind of mind fallen on the object of meditation, and if it is progressing, then we are cultivating our mind, and that is called as bhavana. So actually, Sierra says today, Sierra has to touch on, mainly on bhavana, how to practice bhavana properly and how to progress. But because in the beginning, Sierra wants us to understand how to radiate our loving and kindness towards the other two, Sierra explained in the beginning of the discourse. So this loving kindness is within the lokiya, within the mundane. It is a samatha or tranquility meditation. If we are observing this rising and falling or sitting, touching or whatsoever, if your mind is collectively observing, then you will have vipassana samadhi. That is also called as khanika samadhi or momentary concentration. If these momentary concentration are collectively, time and again, if we can accumulate it, then it becomes an energy. It becomes just like in the rope, as a small strands, it has no strength. But once you have knitted together, it becomes a powerful rope. So in the same manner, if we can keep our mind time and again with that khanika samadhi or momentary concentration one after another, then at one time you will be even surprised to find how to attain that energetic mind to yourself. So even if we can note it diligently, even within a few hours, you can notice your differences. So for today, Cheryl like to stop for tonight's preaching, and Cheryl remind us to be diligent in our practice. That's all.
Shema, Davido says so. Because Sarah have to go to do something, we have to continue chanting Imaya.